Moien a wëllkomm mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Kanal. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 45. Sou, wéi gesot, d'lescht Kéier ass, do si mer richteg mat Energiekapseln, ok, lescht Kéiers, do si mer jo wierklech mat eppes konfrontéiert ginn, wou ech wierklech, also wow. Mee wéi gesot, loosse mer eis dovunner net ënnerkréien, kucke mer mol, wat als nächst dann hei geschitt. Wéi gesot, mir sollen hatt iergendzéich hëllefen, d'Zäitmaschinn ze zerstéieren. Ech verstinn net ganz, wéi mer hir kënnen nëtzlech sinn. Si wäert et eis elo bestëmmt awer soen. Ok. Wat ass eng KI? Ech mengen dat misste mer jo wëssen, datt et eng kinstlech Intelligenz ass. Geschitt, dat ass och, jo komm einfach esou maache mer. An Gott sei Dank erlaabt eis d'Technik net wierklech ganz wäit ze goen an enger KI. Jo, ok, all Fro déi mer beäntwerte verschwënnt och direkt. Maja, wat ass dann elo mat der Professorin? Existéiert net méi, ok. Ok, effektiv, d'Pepper seng Mamm ass dann wierklech verstuerwen. An elo, wat ass mat deeër Zäitmaschinn? Ok, also mir ginn hei wierklech krass. Verständlech, dass wann elo alleguerten déi Pokémon do géifen an d'Paldea erakommen, dass d'Ökosystem géif zerstéiert ginn, dat ass kloer. An ech soll elo d'Kraaft hunn, fir dem Pepper seng Mamm hiren Dram ze zerstéieren. Da sinn ech mol gespannt. Wow. Also wann dat keng Zäitmaschinn ass, gesäit scho richteg Zäitmaschinn-méisseg aus. Ah shit, mir kënnen hei net erof. An hei musse mer dann iergendeppes draleeën, wéi et schéngt. Ok. Dann ass et u sech gutt, dass mer de, also dass de Pepper mär et ginn hat. Ah voilà, elo kënnt den Hoken. Ech hu mer et scho bal geduet. Ah. Voilà, do hu mer et, wisou mer net wierklech sollten enger KI vertrauen. Dat heescht, wa mer de Buch elo drasetzen, da geet e Kampf direkt lass. Oder eng Videosequenz an duerno e Kampf. Da wat eis Pokémon, déi si geheelt. Ah, da komm. Äh, what? Okay. Kriechflügel. Wow. Naja, Kriechflügel misst héchstwahrscheinlech genee esou wéi säin aneren Dénge sinn an entweder Käfer a Feier oder Käfer a soss iergendeppes sinn. Zack, fort ass et. Mee ech muss soen, Kriechkäfer huet grad richteg cool ausgesinn. Wutpilz, nee, loosse mer och dran. Géint deen hate mer jo scho gekämpft, dat heescht, voilà, hei direkt e Feierstorm. Ah, en huet dat nach gutt gelieft. Deen ass richteg robust. Ok, dat war e bësse schued, dass hien do als alleréischt ugräife konnt. Sandfell. Wat war scho méi de Sandfell? Ech mengen deen hu mer nach guer net gesinn. Ähm. Na komm mir loosse Soulhard einfach dran. Wat ass dat? De Sandfell. Oh! Ok, mega cool. Magneton u sech mat, wéi soll ech soen, mat Pelz, also net mat Pelz, mee wësst der, wann der scho mol eng Kéier am Metallatelier lauter Metallspéin hat an där hat dann e Magnéit, esou ongeféier, wéi gesot, cool, richteg cool. An dozou och nach e Schweif hannen, dat heescht, gesäit aus wéi éischter esou méi wéi e Béischt. Ech géif zwar nach ëmmer drop tippen dass en Elektro ass, mee e wäert da bestëmmt nach iergend eng aner Déngen hunn. Ok, en huet bei mir Äerdkräfte benotzt. Ok, dat heescht Äerdbiewe bei him bréngt da näischt. Ah awer. Ok, dat heescht hie wäert dann héchstwahrscheinlech Elektrobuede sinn. Ech beliewen mein Déngen erëm. Flotter weider kämpfen. Hat mer och scho gesinn, dat ass jo den Traumvogel, awer antik. Oh, hie mécht als alleréischt dat, hien ass zimlech séier. Flutter ass effektiv zimlech séier. Kompetitiv wäert e bestëmmt richteg gutt sinn. Wéi gesot, probéiert mol aus. Och nach. Brüllschweif. Äh, komm, mir loossen eisen da mol nach eng Kéier dran. Och zimlech witzeg duergestallt, e Pummeluff aus der Vergaangenheet. Bah, ass jo e Pummeluff, mee wéi gesot, ass e Brüllschweif. Ok, huet näischt bruet. Ja, schued. Voilà, Géigner paralyséiert. An elo heele mer, respektiv beliewe mer erëm eise Kroko. Voilà, an domadder wär Brüllschweif dann och elo besiegt. Donnersichel. Ok. Deen hu mer och nach net gesinn. Donnersichel. Also. Si mer mol gespannt, wat dat ass. Donnersichel. Brutal. Also richteg brutal. Brutalanda wat, jo Brutalanda, ech mengen esou huet deen, heescht deen op Däitsch, deen dann hei, krass, Donnersichel. Mee bon, ech huelen da mol un, e wäert och iergendeppes mat Loft sinn. Dat heescht, komm mir probéieren hei dann direkt eng Donner, Äerdbiewen. Ok, domadder hat ech net gerechent, dass en esou eng Attack hat. Wäert bestëmmt och Draach sinn. Ech tippe mol, dass en entweder Loftdraach oder Draach. Gesi mer, wann ech elo Mondgewalt, gesi mer jo direkt. Ok, e war Draach. Dat war ganz séier. An domadder hu mer d'KI. Ok. Dat war elo e bëssen ze séier. Ech hätt mech elo nach iwwert den een oder den aneren neie Pokémon gefreet. Dat heescht, mir hunn dann elo d'Zäitmaschinn ausgemaach. Oh Gott, elo wou ech de Pepper gesinn. Ween zielt et, ween zielt dat alles dem Pepper? Okay. Wat erwaart eis elo? Ah, de Koraidon héchstwahrscheinlech. Hatt huet jo nach ëmmer de Koraidon. Wow. Das Paradies-Schutzprotokoll fordert dich heraus. Okay. Cool. Also ech muss... Also ech, dat ass richteg stramm gemaach, muss ech soen. Si richteg faszinéiert. Aha. Ja. An elo? Mir kënnen net kämpfen. Kann et dat wierklech sinn, dass mer hien elo sollen. Wow. Dat ass zwar och elo grad. Och ja, okay. Oh. Okay. An elo? Mir hunn nëmmen nach een eenzege KP. What? Mir kënnen en Terra kristalliséieren. Oh, op eemol hu mer hei Draach. Voilà, domadder hu mer en dann och besiegt. An hoffentlech och de Paradiesprotokoll ausgeschalt oder och besiegt. Okay. Arme Papa. Ja, gi mer heem. Richteg traurege Moment u sech. Gutt, dass mer d'Zäitmaschinn ofgeschalt hunn, mee traurege Moment u sech fir de Pepper. Ok, ech kréie vun der Regie strengstens higewisen, dass mer d'Zäit iwwerschreiden, mee mär kënnen näischt maachen. Mär konnten niergendsou späicheren. So mer net, dass dat. So mer net, dass mer elo grad zum Schluss sinn. Wow, tut mer leed, ech hu mer dat doten elo, wow, ma jo, merci dass der alleguerten mat dobäi waart andeems mer Pokémon Karmesin mat iech duerchgespillt hunn, hutt, hunn, also. Pardon, ech si sou, ech hu mer dat doten elo guer net erwaart. Ech hat mer geduet, et géif elo nach e bësse weidergoen oder keng Ahnung, do misst jo villäit nach iergendeppes kommen oder sou, mee ech muss soen, ech si richteg beandrockt vun deem Spill, richteg schéin gemaach, dat, wow, wow. Pokémon huet sech wierklech do Méi ginn, och wa vill Kritik herrscht, muss ech awer éierlech soen, ech fannen d'Geschicht richteg schéin. Et geet um vill Saachen, déi hautzudaags, u Wäerter, déi hautzudaags nach ëmmer op der Welt wichteg sinn, wéi deen Thema Mobbing. Wéi gesot, Mobbing, e No-Go. Witzeg ass et ëmmer nëmmen, wa jiddweree laacht. Frëndschaft, kloer, definitiv Frëndschaft, eppes Wichteg op der Welt. Ech wëll net soe Schoul, mee jo, Schoul, Schoul ass och ganz wichteg. An och dat mat deem Schatz fannen, dat, wéi gesot, also d'Spill hat wierklech eppes super. An och selwer war et genial gemaach, wéi gesot, also jo. Elo stellt sech natierlech d'Fro, Wat maachen, nodeem ech elo esou wäit komm sinn? Ech si mer sécher, Do wäerten nach déi eng oder déi aner Saache weidergoen am Spill, wéi och scho gesinn, wéi déi, déi och scho gesinn hunn, et ginn och d'Erweiterungen dofir, d'selwecht wéi mer et schonn an de Virgängeren haten. Wéi gesot, do, do wäerte mer dann erëm genuch hunn ze dinn, soen ech einfach emol esou. Op jiddefalls op vu menger Plaz nach eng Kéier e grouse Merci. Dass der alleguerten ëmmer dobäi waart an dat gekuckt hutt. Mär perséinlech huet dat wierklech vill Spaass gemaach mat iech dat duerchzespillen. Ware wierklech super Momenter dobäi, witzeg Momenter och an awer och traureg. Wéi gesot déi ganz déi Geschicht zumools mat Team mat dem Team Star an och elo nach eng Kéier mam Pepper senger Mamm, dat war wierklech. Voilà. Där kënnt Iech op jiddefalls ënnen an de Kommentarer schreiwen, wéi där et op jiddefalls fonnt hutt. An jo, wéi gesot, ech sinn nach ëmmer sprachlos, sou gutt war dat Spill gemaach. An natierlech och, wa mer schonn nach ëmmer dobäi sinn, Merci un Le Réservoir, deen eis natierlech dat Spill hei fournéiert huet. wéi gesot, also fournéiert, bereet gestallt huet, fir dass mer et konnte spillen. Wéi gesot, mol eng Kéier, wou mer och d'Credits duerchlafe loossen wéinst de Lidder. Wéi gesot, si hu sech hei wierklech, wierklech vill Méi ginn an deem Spill. Voilà, d'Spill selwer seet eis dann och Merci an ech soen iech nach eng Kéier Merci fir dobäi ze sinn. An hei hu mer nach dann eng wonnerschéin Foto. An voilà. Merci dass der dobäi waart an villäit gesi mer eis bei engem aneren Let's Play. Bis dohinner, maacht et gutt an eise Partner Le Réservoir net vergiessen.